Nɔvi lɔlɔtɔwo, danyewo, fonyewo, megado gbe na mi le míaƒe tɔ kple míaƒe ɖela Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye mexɔe se be enu nyui ɖe gake ne míawo katã egbe le Aƒetɔ Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe edɔ siwo katã nye nukunu wɔm le le míaƒe agbe me gbe sia gbe la ta. Medo gbe na mi katã. Lɔlɔ̃tɔwoe mienye le Aƒetɔ la me. Amegbetɔwo katã la, Aƒetɔ yɔ be neva. Woneva agbetsivudo la gbɔ ne woneno woƒe akɔ nefa miamiamia. Mawu yɔ amegbetɔwo katã bena wonanye be yee nye woƒe wɔla. Nɔvinye, enyo pɛ be èyɔa ɖokuiwò gbe sia gbe be yenye Kristotɔ. Nenema Kristo di be míanye etɔe ma. Vɔ biabiae nye sia bena, leke anye etɔ ɖo? Leke anye Kristoa tɔ ɖo? Biabiae ma. Eleke ase Kristoa gɔme ɖo? Ye woyɔ be Kristotɔwo. Aƒetɔ be yeaƒo nuƒo na mi tso ŋuti ne nàse gɔme. Elabe Aƒetɔ ƒe didie nye bena ame sia ame nakpɔ xɔxɔ. Ame sia ame nakpɔ agbe to eyama dzi. Elabe ye nye agbefia. Ye nye agbenala. Ye nye agbe ke le nye kple wò me. Etɔ yɔ be Mawu, Mawu, Mawu alo makumaku. Nɔvinye, Mawu lɔ nye kple wò. Elɔ xexea katã elabe ye ŋutɔe wɔe hena eƒe ŋutikɔkɔe. Ŋɖe hiã na wò ye nye be agbe ke le mewòa, ye nye Mawu ke hiã yeƒe nuɖuɖu, ke nye eƒe nya. Ke nana be agbea te ŋu vona vona nɔƒe le ame ƒe ame ame me nyuie ne wò ŋutɔ nàvo le ɖokuiwò me. Elabe nya la gblɔe be nenye be Mawu wɔ Mawu vi alo Yesu wɔ wò ablɔɖevi, ame ɖewo be ablɔɖevi ame vovo la, ke atrɔ zi ame vovo vavã. Trɔ zi ame vovo vavã le Yesu me. Amen. Egbea Medi be míakudo míade ŋugble le nya nyui si ke Aƒetɔ gatsɔ na mí la gbe ŋuti. Ke ɖe vevie ɖe na nye kpli wò. Yesu, èse Yesu gɔmea? Yesu ye nye Kristo la. Mínya be ame geɖewo gbe la, Woyɔna wo ɖokui be wonye Kristotɔ. Fantastic. Enyo ŋutɔ. Vɔ kaƒe nàtrɔ zi Kristotɔ la, edze be nànyae be Yesu ye nye Kristo. Yesu ye nye Kristo. Nyae eye nàdze sii be Yesu ye nye Kristo si nye Mawu. Nye ye nàdze sii be Yesu ye nye Kristo si nye Mawu. Mawu ke wɔ dziƒo kple anyigba. Mawu ke wɔ nye kpli wò ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Nye egbe ne nàdze sii be Yesua ye nye Kristo la, si nye Mawu. Amen. Ta míaxlẽ nu le agbalẽ si ke míaxlẽ le Biblia me fifia le Yohanes ƒe Yohanes ƒe Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ame atɔ̃ kpukpui gbã heyi ɖe ame atɔ̃a me. Jean 1 chapitre 5 1 à 5. Míaxlẽ le mía degbe me. Ne ame sia ame si xɔe se bena Yesu ye nye Kristo la, mele gbɔgblɔm be ame sia ame si xɔe se bena Yesu ye nye Kristo la, Mawu me wodzi tso. Ame sia ame si xɔe se be Yesu ye nye Kristo la, Mawu me wodzii tso. Eye ame sia ame si lɔ̃a ame si dzii la, ame kae dzi wò? Mawu. Mawu dzia via? Aha, egbana. Elɔ̃a ame si ke wodzi tso eyama me hã. Ne mielɔ̃a Mawu eye mielɔ̃a eƒe ye milia eƒe sewo ɖe asi la, esia me miedze sii le bena milɔ̃a Mawu viwo. Elabena lɔlɔ̃ na Mawu enye si bena míalé eƒe seawo me ɖe asi eye eƒe seawo mesesẽ o. Elabena nu sia nu si ɖua xexea me, nu sia nu si wodzi tso Mawu me la, ɖua xexea me dzi. Eye dziɖuɖu si ɖua xexea me dzi lae la ye nye míaƒe xɔse. Ame kae nye ame kae nye ame si ɖua xexea me dzi ne menye ame si xɔnɛ sena be Yesu ye nye Mawu Vi la o mahã? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nya la le nya ɖe gblɔm na mí le afia ke gɔme mía katã míase eye míakpɔ nu si ke tutu Aƒetɔa di be yeafia mí le teƒe ya. Ele vevie ɖe na mí. Mele gbɔgblɔ be Aƒetɔ le nya ɖe gblɔ na nye kpli wò le gaƒoƒo ya me. Eye gɔme be eye be ehiã be nàsee. Ne nàse egɔme. Amen. Biblia gbɔgblɔ be ame sia ame meɖe ame ɖeke le eme o si xɔnɛ si xɔe se bena Yesu ye nye Kristo la. Eɖo la xɔe se be Yesu ke va to Maria dzi eye wòva do ŋutilã henɔ mía dome la, ne xɔe se be eyae nye Yesu ke nye Kristo la, ke nànya be wodzii tso Mawu mee ma. Aleluya. Se gɔme la, nɔvinye. Ame sia ame si xɔe se bena Yesu ye nye Kristo la, Mawu me wodzi tso. Ke ame kae nye Mawua? Yesu ye nye Mawua. Yesu ke nye Kristoa ye nye Mawu. Elabe ne xɔe se nenema la, be Yesu ye nye Kristo la, ke wodzi wo tso Mawu me. Ye gɔme bena Yesu ke nye Kristoa ye nye Mawu. Eya ta ne xɔe se nenema la, ke wodzi wo tso Mawu me eye enye Mawu ƒe vi. Eye woayɔ be Kristotɔ. Ne mele nenema o la, mekpɔ nye Kristotɔ haɖe o. Elabe womedzi wo tso Mawu me o. La mexɔe se be Yesu ye nye Kristoa o. Ne exɔe se be Yesu ye nye Kristoa la, ke wodzi wo tso Mawu me. Ye gɔme nye bena exɔe se enumake be Yesu ke nye Kristoa la, ye nye Mawu. Ta ye wotɔ dzi tso Mawu me ɖo. Ye nye Mawu ƒe vi. Amen. Nenema wòle. Amen. Ma, anya sika be Mawu me wodzi tso. Eye ame sia ame si lɔa ame si dzii la, ame kae dzii o? Ame sia ame ke lɔa ame si ke dɔe ɖo ɖa. Ame ɖekae dɔe ɖa. Ye ŋutɔe va. Ame sia ame si ke lɔ ame si dzii la, ke nye Mawu. Mawu medzi edzi via? Eɖe srɔ̃ ya dzi via? Ao. Mawu ŋutɔe ɖi va mía gbɔ. Eya ta egblɔ be ame sia ame si ke xɔe se be Yesu ye va Yesu va le ŋutilã me la, ye le ate ŋu akpɔ xɔxɔ. Yesu ke nye Kristo nye amesiamina, menye amegbetɔ vɔ Mawu ke nye ye ŋutɔ ɖokui si nɔla. Ne xɔe se la be nenema wòle la, ye nye Mawu ke ɖi va la, ke wodzi wò tso Mawu ma me nyateƒe ye woayɔ be Mawu vi abe aleke megblɔe ene, eye ala nye Kristotɔ. Eye wobe nenye be xɔ ame ne xɔ eye eta gblɔ be eye ame sia ame si lɔa ame si dzi ame kae dzi o Mawua ame si ke dzi. Le anyigba dzi nye Maria. Menye be Maria wobe mi lɔ o. Mía me Yesu be nɔ yi gake wobe ame si ke dzi. Egɔme be le eƒe vava nu eva ye eva ye eva mía gbɔ ye. Ne exɔe se be eva mía gbɔ la ke elɔ ame si ke nye eya ma ŋutɔ hã enye tɔ exɔe dzi se ma. Yesu nye Mawu. Yesue nye Mawu, ɖikeke ɖeke mele eme o. Ne mielɔ̃a Mawu hã, ne milɔ̃a Mawu eye milɔ̃a miléa eƒe esiawo me ɖe asi la, ne milɔ̃a Mawu ke nye Yesu ke nye Kristoa la, míatɔ lé eƒe nyawo me ɖe asi, míanɔ agbe ɖe eƒe nya nu, ale bena, amen, míanye etɔ. Egɔme be míalé eƒe seawo me ɖe asi, mílé eƒe asi, eƒe seawo me ɖe asi ma. Míexɔ eƒe nya dzi se ko la, mílé eƒe seawo me ɖe asi ma. Amen. Esia me, aleluya. Ne mielɔa Mawu eye mieléa eƒe seawo me ɖe asi la, esia me míedze sii le bena mielɔa Mawu viwo. Mekɔ yi Mawu viwo. Mía ame ko katã dzi To Yesu Kristo, ke nye Kristo, ke ye Mawu la me, mítrɔ zi Mawu vi la, mía katã míatɔ nɔ, míatrɔ zi, míadze si mía nɔnɔewo, míadze si mía nɔnɔewo, míadze si mía nɔnɔewo, elabena lɔlɔ ɖeka ma ke le Mawua mea, ye le míawo hã me, eye míalɔ, míalɔ, míalɔ Mawu viwo katã, ke wo katã wodzi tso Mawu me. Amen. Míalɔ Mawu viwo katã siwo dzi tso Mawu me. Aleluya. Amen. Le gɔme sema? Mi le gɔme sema? Mawu enye Mawu le ɖokui si. Mawu menye eve o, ɖeka koe. Ye ɖi va mía gbɔ. Aleluya. Elabena lɔlɔ na Mawue nye si bena míalé eƒe esiawo me ɖe asi. Eƒe nya si ke wògblɔ na mí la, míaxɔe edzi se eye míanɔ agbe le eme. Egɔme ma. Eƒe nya si wògblɔ na mía, míaxɔe se ye míanɔ agbe le eme. Ke míewɔ ɖe eƒe esiawo dzi ma. Amen. Elabena lɔlɔ̃ na Mawue nye si bena míeléa eƒe seawo me ɖe asi. Si wo e, woléa míaƒe se me ɖe asi eye eƒe seawo mesesẽ o. Mesesẽ kura o. Eƒe nya ke wòtsɔ na mí ne gbe xɔe se koa, ke le agbe nɔ eme koa, nu sesẽ ɖeke, sesẽ ɖeke, dɔwɔ sesẽ ɖeke mele fi ma na wò. Ele amea me vɔ eye me wodzi wò to, eye me wodzi mí to eye mí le agbe nɛ. Elabe eye ke nye agbea le mía me. Mekpɔ agbe ke le mewò kpɔ gbeɖe o. Mekpɔ Mawu hã kpɔ o. Yesu va ke nye Mawua eye míkpɔe le ŋutilã me abe ame ene. Vɔ le ememe la, ye nye Mawu. Yesu ye nye Kristo ke nye Mawu. Na xɔe se negbe la, akpɔ be tɔtrɔ gã ɖe la va gbɔwò me. Elabe nu mae ƒe do ame geɖe ma. Wotɔ le wo ɖokui yɔ be nye Kristotɔ pɛpɛ ya lo. Gakea, elabe womenyae be Yesua ye nye Kristo ke nye Mawu. Ta wole gbadagbada dzi. Wole gbadagbada dzi. Eye wodidi le ɖeɖekpɔkpɔa gbɔ. Vɔ gbe ke sia le gaƒoƒoea me la, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe gbee. Mawu be yeaɖe wò ne nàtrɔ va ye gbɔ blibo. Elabe agbe ye wònye le mía me. Agbe ke mekpɔna o ye le mewò la, ye Mawu nye le mía me. Aleluya. Ya ta nɔvi, wobe esia mesesẽ kura o ye Biblia gblɔ elabena nu sia nu si wodzi tso Mawu me la, eɖua xexea me dzi. Mawu ƒe ŋusẽ le mewòa? Ne wogbe dzi tso Mawu me ya koa, le esi ke xɔe se be Yesu ye nye Kristoa, ye wodzi wò tso Mawu me ya nye Mawu vi la, ale aɖu xexea me dzi gbidii. Elabe ame si ke le mía me la, etri akɔ wu ame si ke le xexea me. Amen. Ame si ke le mía me la, etri akɔ wu ame si ke le xexea me. Eye ŋusẽ ke ɖua xexea me dzia, ye nye míaƒe xɔse. Ne xɔe se ko la, eɖu xexea me dzi elabe etrɔ zi Mawu ƒe vi eye etrɔ zi Kristotɔ vavã. Aleluya. Elabena ame kae nye ame si ɖua xexea me dzi ne menye ame si Xɔnɛ sena bena Yesue nye Mawu Vi o la mahã? Se be Yesue nye Mawu Vi, Fils de Dieu. Vɔ eva ke wodzi ta la, ye nye Mawu vɔa ewɔ eɖokui vi, ebɔbɔ eɖokui be wonegblɔ be vie nye. Elabe womewɔe nene o la, Mawu matɔ ge tso dzi gboo alo atso afi ɖe va ge ɖe gbɔwò la, woabe e abe kpe nu. Ta ye bɔbɔ eɖokui xaxa yi ɖe nyɔnu ƒe edɔ me. Le gbɔgbɔ me ye wodzi ke menye ŋutsu kple nyɔnue dɔ o. Nukunu gã ɖee ma. Xɔ nya dzi, nya siawo dzi se ne nàkpɔ xɔxɔ. Nɔvinye, Mawu nekpe ɖe ŋutiwò be ne nànya esia, míagava yi dzi le teƒe geɖewo ya ganya elabe wobe ame sia ame si se se nu se se nu le evia Yesu la ŋuti la, eya ke sie fofo la me mele o. Ne agbe nya egbe nu le nya yawo gbɔ la, ke fofo hã mele asiwò o. Fofoa ke ye míle gbɔgblɔm be Mawu Mawua ke mele asiwò o. Vɔ ne axɔ nya yawo dzi se la, ke nànya be Mawu le ye si ye woayɔ be Mawu Vi. Ame sia ame si se nu le Vi Yesu la ŋuti la, eya ke sie Fofo la hã Fofo la hã mele o. Ame si ke ʋua Evi la me la, ke ʋua Via Yesu ye be Yesue nye Kristo la, eya ke si Fofo la hã le. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tame eve kpukpui blavɔ etɔ̃ ye gblɔ nya ma na mí. Nɔvinye, míava yi dzi. Míava yi dzi loo. Ne míagagblɔ, míagaɖee fia mianya be Mawu la, Mawue wònye. Yesu la, ye nye Mawu. Elabe Mawu ve ɖeke meli o. Ɖeka koe li. Mawu neyra wò be ese nya yawo, ese gbeɖeɖe, egbeɖiɖi ya tso Aƒetɔ ƒe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la me to yeƒe subɔla kple eƒe dɔtsɔla, ke nye mia nɔvi kple miaƒe dɔtsɔla kple miaƒe subɔla, Yesu nyo. Woyram, Mawu lolo, vɔa dziɖula le Kristo ɖeka ma me, ke nye Mawu gã. Ye ka koe míasubɔ ye míakpɔ vovo ava kpe ɖo lo. Mawu neyra mi. Ke miagblɔ be eyi zã ɖe. Yayratɔ mienye loo le esi ke misrɔ̃ nya yawo de dɔwɔme ta. Mida akpe na Yesu le esia ta, le eƒe nukundɔ ta. Mawu neyra mi ke ɖe. Ke miagblɔ be egayi zã ɖe loo. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.